pacing back and forth. Oh, I don't understand why you're standing right here. All your shots have scored. No, scratching at the scars you left on my skin. We fight and we fall and we rise through it all till we find what we want. Then we lose it all again. Your touch on my skin, pull me close, take me in. Just me, just you. Keeps pulling me in. We fight and we fall, can we rise through it all till we find what we want and we lose it all again. Your touch on my skin, pull me close, take me in. Halo, halo warga YouTube, welcome back to Iskilen Channel. Ya, hari ini kita lagi bagi-bagi mods drag ya. Jadi ini adalah mod track drag. Ini bisa dimainin di PC ya, teman-teman, khusus untuk PC doang. Untuk PlayStation itu belum bisa ya. Oke, hari ini kita kasih tahu dulu ya caranya. Itu kalian harus memiliki map editor. Jadi kalian tulis aja di Google map editor GTA 5, lalu nanti klik aja tuh yang paling atas. Nah, nanti akan tampil seperti ini ya, teman-teman semua. Nah, nanti kalian unduh aja ya. Tapi sebelum kalian download, di sini kalian harus menginstal beberapa dulu ya. Jadi ada 5 ada 4 sebenarnya sih. Yang 5 itu cuman copy paste doang. Yang pertama kalian harus menginstal script hook. Habis itu yang kedua kalian harus download ini Visual C++ yang 2015 ya. Oke. Untuk yang ketiga ini kalian download lagi scripthook.net. Yang keempat baru kalian download native UI. Nah, itu udah ada linknya ya. Nanti kita akan kasih linknya juga, ini semuanya di deskripsi. Kalian tinggal download aja ya, teman-teman semua. Nanti kalau kalian udah bisa semuanya, ini yang kelima, kalian tinggal copy paste aja nih map editornya ya ke folder GTA kalian ya. Nanti kita akan kasih tahu juga nih cara-caranya. Ya mungkin buat teman-teman semua yang belum mengerti, mungkin nanti kita akan kasih tutorial lagi ya, video tutorial cara masang mod di GTA 5 ini. Oke, teman-teman. Nah, ini kita coba ya untuk unduh atau untuk download map editor ini. Map editor ini versi yang 2.3. 2.13 ya, atau 2.13. Nah, ini tinggal kita wizard maksudnya. Nah, ini udah kita wizard nih, tinggal kita copy ya. Copy. Habis itu kita paste ke folder GTA kita. Nah, ini kita pastenya ke script ya. Jadi sebelum, kalau kalian belum download scriptbooknya, itu belum ada ini ya script iniannya, jadi harus download dulu. Kalau udah download tinggal masukin aja ke files script yang dipaste ya, seperti ini ya teman-teman. Karena itu tadi kita udah ada filenya ya, jadi ada tampilan seperti itu ya. Oke, ini kalau udah, kita ke langkah berikutnya. Langkah berikutnya ini berarti download ini ya, Visual C++ ya. Visual C++ ini kalian bisa download aja di pas di map editor ini. Udah ada, sebenarnya udah ada link deskripsinya sih.
tinggal pencet aja ya. Oke, untuk script hooknya ini kalian bisa download juga ya. Ini script hook, kalian tulis aja lalu download. Nah, ini kalau udah di download, kalian seperti biasa ikutin aja seperti ini. Nah, di sini ada tiga file ya. Ada tiga file nih. Terserah nih kalian mau pakai tiga-tiganya atau mau pakai dua ini, terserah aja. Untuk native trainer itu untuk trainernya ya, teman-teman. Cuma trainernya itu kurang komplit, jadi ya terserah sih kalian mau masang apa enggak, terserah kalian aja ya. Tapi kalau kalian punya trainer yang lebih bagus ya, mending enggak usah dipasang aja. Nah, tadi kita paste ya ke sini ya. Karena ini udah ya, udah jangan ya, teman-teman. Oke. Habis itu ini ya, Visual CC Plus. Yang kedua nih. Yang kedua coba nih kita. Nah, ini kan seperti ini, teman-teman. Nah, di sini kalian bisa download. Nah, downloadnya seperti ini. Nah, biasanya nih kalau nggak mau di-download dua-duanya nih harus satu-satu, teman-teman. Jadi kalau mungkin nanti kalau sama ini nggak ke-download tuh kan, yang 86-nya nggak ke-download. Nah, harus ngetes satu-satu gitu loh downloadnya. Emang nggak bisa langsung gitu. Jadi yang ke-download malah yang 64-nya doang ya. Yang 86-nya nggak ke-download. Emang agak ini dia, agak ribet nih untuk downloadnya. Oke, harus dicoba berkali-kali gitu. Oke, ini kayaknya nggak bisa deh. Oh, berarti harus satu-satu, teman-teman semua. Jadi kalau milih harus satu-satu dulu. Berarti yang 86 dulu, baru yang 64 gitu. Ini nggak mau ya. Udah kita coba, nggak mau. Nah, mungkin nanti kita akan kasih deskripsinya lagi ya, link deskripsinya yang terbaru ya. Kayaknya nih udah nggak bisa lagi nih untuk CC Plus yang 2015-nya. Oke, mungkin kalian bisa coba-coba aja ya. Nah, nih kan kalau udah semua nih ya, teman-teman. Kalian udah download semuanya nih. Kalian juga perlu ini nih, scripthook.net nih. Kalian cari aja ya di Google, scripthook.net. Ya, seperti ini. Kalian cari yang di GTA 5 mods nih. Oke. Ya, jadi emang untuk masang mods itu emang agak ribet ya, teman-teman semua, agak ribet. Nah, nanti kita akan bikinin tutorialnya aja ya, biar kalian itu lebih jelas. Karena ini cuman sebenarnya sih cuman bagi-bagi modsnya doang sih. Bagi kalian yang udah punya map editor pasti gampang ya untuk menggunakan mods ini. Tapi nanti bagi kalian yang belum punya map editor, nah pastinya bakal susah banget ya. Makanya nanti kita akan buatin aja ya video khusus untuk tutorial masang mods dari map editor, terus mod kendaraan, mod bangunan, habis itu ada mod karakter. Nanti kita akan kasih tahu gimana caranya di video berikutnya. Ya, karena emang banyak banget dari warga YouTube nih ya yang minta dibuatin cara masang mod ya. Dan juga banyak banget nih ya, sebenarnya sih kita udah bikin yang cara download game GTA 5 ini, cuman banyak yang kurang berhasil, jadinya nanti kita akan buatin lagi ya, teman-teman semua. Oke, warga YouTube semua, kali ini kita sudah ada di game GTA 5 dan kita akan coba ya untuk nampilin mod track drag-nya ya. Nah, ini modnya nih ada di sini, kita bikinnya di sini nih. Oke, ini dekat bandara ya, teman-teman semua. Dan kalau kalian lihat nih ada logo S, ini adalah logo untuk balapan drag-nya. Jadi udah bisa balapan drag. Cuman ini adalah mod tambahan, bukan mod wiskiran. Ini kita juga download mod yang buat balapannya. Kita cuman buat mod track-nya doang, oke? Oke, kita coba ya. Jadi kalau tadi kalian udah bisa download mod editor dan udah download juga script hook-nya, kalian bisa langsung aja mencet F7 ke map editor lalu kalian load, tulis aja di sini whiskey drag. Oke, pencet enter, tinggal nungguin aja nih ya, ada tulisan loading model ya. Nah, ini akan keluar semua nih mod-modnya. Oke, nah seperti ini ya modnya. Nah, ini
emang agak nge-lag karena lagi nampilin mod-modnya. Nah, udah gak nge-lag lagi kan? Nah, ini nih modnya. Jadi di sini kita kasih papan billboard juga ya, banyak nih. Oke, papan billboardnya ada tulisannya Whiskeyland. Oke, mantap jiwa. Mungkin nanti kita akan buat lagi ya buat teman-teman semua yang suka balapan drag, nanti kita akan buatin track lagi ya. Karena buat track ini lumayan menyenangkan juga sih ya. Oke, kita akan coba ya buat balapan. Nah, ini kita punya videonya pas kita balapan. Oke, kalian tonton aja ya videonya. Oke, warga YouTube, tadi adalah sekilas dari video waktu kita ngetes track ini ya, mod track drag ini. Ya, jadi warga YouTube semua yang mau request mods di GTA 5 atau mungkin game-game lain, kalian bisa DM aja Whiskeyland dan follow ya, jangan lupa di follow Instagram Whiskeyland yaitu whiskey_yellow. Lalu kalian boleh DM kita. Oke, teman-teman semua, makasih banget yang udah nonton video ini sampai habis dan jangan lupa di subscribe channel Whiskeyland, di like, di komen dan juga di share. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.